Biz hep aarêêrız ev kendimizä. Te gagauzlar da neçin hep gezerlär? Biz aarêêrız, neredä bizä olacek islää, kiminnän olacek islää. Bizdä var te bu kompleks, herbir kişidä bu er üzündä var te o kompleks, ani biz kaldık evsiz. Ani bizi kırlattılar raydan. Açan Adam hem Eva günaha girdilär, seslämedilär, karşı gittilär Yaradıcıya, bizi kırlattılar. Zerä biz artık yok nicä orada olalım, biz günahkeriz. Da biz kaldık evsiz, da biz hep gezeriz, biz aarêêrız. Sora Vavilon başnası oldu, kulesi. İnsannar taa da pek daaldılar. Da biz var nicä bulalım te o evi, ama raat duyalım kendimizi, hem bulalım te o evi sade geldiynän Yaradıcıya, onun lafına. Açan kalkınardı göklerä, İisus Hristos ne dedi üürenicilerinä? Bän giderim hazırlamaa sizä er, da gelecäm, da alacam sizi oraya. Kim inanêr ona, bizi dä alacek. O adada, ani o gelecek, bu er üzünä olacek parusiya, grek dilindä olacek te o, onun ikinci gelmesi. Da o alacek bizi oraya evä. Biz kaybettik o evi. Yaşêêrız burada, hep aarêêrız da biz inannan artık biz bileriz, bizim adımız yazılı o yaşamak kiyadında. Bizä var er orada, orada evdä. Allegorik olarak mı, bukvalno olarak mı Bibliyada yazılı Небесный Иерусалим, gökteki İerusalim adı o evin. Da bizi bekleer orada bir ev, da o gelecek, alacek bizi, inanan olannarı o evä.